Николай Семёнович, изеннер. Изеннер. Иң пастап чоохтап пиріңер, СПИДтең тоғыр кӱресчең кін республикада хаҷан тӧстелген? Пістің кінібіс 1992 чылда азылған. Но аны тӧстирге че хайдағ сылтағ полған, ол тусха пістің Хакасияда пу хорғыстығ ағырығ табылғалығ полған? Чох, прай Россияда 97 чылда ла, 87 чылда ла ВИЧ-инфицированный кізі табылған. Анда даа СССР полған, прай субъекттерде СПИДтең тоғыр кӱресчеткен кіннер асханнар. А пістің республика Хызылчар крайынаң сыххан нооза. Аннаңар Совет министров Республики Хакасия ӧнетін андағ кінні азып алған пістің республикада. А Хакасияда пу хорғыстығ ағырығны хаптырып алған пастағы кізі хаҷан санға алылған? Піс андағ ВИЧ-инфицированный кізіні 1997 чылда табылғабыс. Ол Одессадаң килген кізі полған. А олох чылда піс Шыра аймағында, паза Усть-Абаканский аймағында тоғыс кізіні табылғабыс. 97 чылда. А пу кізілер че пу ағырығны хаптырып алғанын пілгеннер бе, алай ол имнег сыныхтағлары тузында хайди-да кинетін сығыс килген ме? ВИЧ-инфицированный андағ ағырығ, кізі позын сизінминче, ағырығ па, чох па. Аннаңар ӧнетін лабораторный анализ итчебіс. Анда антитела к ВИЧ, или вирус иммунодефицита тіпчелер человека. Ӧнетін анализ итсе, анда ла піс пілчебіс, ағырығ кізі бе, чох па. Ол прай тоғыс кізі наркотиктең айғазып, хан хоостыра ВИЧ-ті учух полған. А піс оларны хаҷан сыныхтаабыс, анда табылғабыс. 97 чылдаң пеер че пу кӱнге читіре пу ағырығдаң ирееленчеткен кізілер саны нинҷе хатап ӧс парды? Ну, прай Россияда ВИЧ-инфицированный кізілернің саны ӧсче нооза. Пістің Хакасияда идӧк. Чоохтирға кирек, пастағы ноябрьға саназа, пістің Хакасияда 173 ВИЧ-инфицированный кізі табылған. А чоохтирға сағынчам, пу чылда, 15, ВИЧ-инфицированный кізілернің саны уғаа тың ӧс парған. 14 чылның санының саназа, пу чылда 11 айға саназа, ВИЧ-инфицированный кізілернің саны ікі хати азыра ӧс парған. А анзын че нименең палғалыстырчазар, хайдағ сылтағлар анзына пол парча? Ну, анализ хоостыра кӧрчебіс нооза, кӧбізін ВИЧ-инфицированный кізілер пістің городтарда табылған. Ағбанда 80 азыра, Хара Таста 40 азыра, Саяногорскта 40 азыра. Пілдістіг нооза, мында хайди-да эпидпроцесс пасхан. Анаң хаҷан эпидрасследование итчетсе, піс кӧргебіс, оларның чарымы наркотиктернең айғасхан нооза. А наркотиктең айғасча, ВИЧ уғаа табырах учухча. Пістің Сибирский федеральный округта идӧк полған нооза. Иркутск областьта, Хызылчар крайында, Кемерово областьта, Новосибирскта, Томскта. Ол пістің ВИЧ-инфекция сала манзарабин эпидемия парча. А пасха областьтарда, паза крайларда 90 чылларда, паза 2000 пастағы чылларында уғаа тың ӧс парған. Ол прайзы наркотик хоостыра. Пістің Россияда 53 процент азыра парентеральный путь передачи тіпчелер. Ол прай наркотиктең учух парған ВИЧ. А пістің республикада пу чылға теере кӧбізін хаҷан половой путь тіпчелер, иди учухчатхан. Че пу чылда піс кӧрчебіс, сынап та, пістің чуртағҷыларның аразында кӧп пол парған, кем наркотик хоостыра ВИЧ-ке учух парған. Оларны имнир хайдағ оңдайлар пар пӱӱн сірернің кіннең? Ну, прай телекейде иди имнепчелер нооза. Пістің Россияда идӧк пар ӧнетін имнер, антиретровирусная терапия тіпче адалча. Ол имнернең тузаланчатса, ВИЧ-тің саны кізінің ханында ӧспинче, аннаңар кізі ағырбинча. Аның СПИД алай синдром приобретённого иммунодефицита полбинча. Ол кізі хазых чіли чуртапча. Пістің Хакасияда 183 кізі ам андағ терапияны алча, имненче, позын хазых кізі чіли чуртапча, тудынча. А оларны имнирге че ахча хайдаң позыдылча? Пу имнер прай федеральный бюджеттің хоостыра садып алчабыс. Че чоохтирға кирек, 13, 14, 15 чылларда ВИЧ-инфицированный кізілернің саны ӧсчең нооза, ахча читпин сыххан. Аннаңар пӱӱл пістің республиканский правительство ӧнетін 14 миллион азыра ахча пирген, ам садығ иртче аукцион хоостыра. Піс сағынчабыс, ол имнер ам чидер пу прай ВИЧ-инфицированный кізілерні имнирге. Піле тура, пу ағырығны таратчатхан кізілерні че хайдағ нандырығға тартар оңдай пар? Ну, Уголовный кодексте 122 статья пар. Анда пазылығ, хаҷан кізі ӧнетін пасха кізілерні ВИЧ-ке учухчатса, анда аның, ниме, уголовный ответственность пар. Піс ӧнетін ВИЧ-инфицированный кізіні табыза, андағ чаҷын аны пастырчабыс. Анда ол статья пар. Кізі сизінче, хаҷан ол позын пасха кізіні ВИЧ-ке учухчатса, ол уголовный ответственностьха кір парар. Ну, піди алза, ол ідӧк хазых кізі чіли чуртапча, пар ба пӱӱнгі кӱнде мындағ оңдайлар, хаҷан пу ағырығ кізілердең че хазых пала тӧреен, частары хоостыра алза че, олар нинҷе частығ кізілер? Ну, пастағызын тіпчем, вертикальный путь передачи парох сынап та, хаҷан ипчі тойлығ полза, ол ВИЧ хан хоостыра, плацента хоостыра пала учух парча. Аннаңар ӧнетін вертикальный профилактика итчебіс. Олох имнернең тойлығ ипчіні имнепчебіс. Анда даа вирусный нагрузка тӱс парча, и ВИЧ пала учухпинча. Ну, чоохтирға кирек, ол уғаа мағат ниме, ноғадың. ВИЧ-инфицированный кізілер закон хоостыра, олар граждане Российской Федерации, права их не ущемляются на основании диагноза ВИЧ-инфекции, тіпчелер пазылығ законда. Аннаңар олар сӧбіре тӧстепчелер, пала тапчалар, а оларға піс, имҷілер, полысчабыс ол хазых паланы таап аларға. Так. О, тут салдым. Ниме? Ниме сірерге? Профилактический. Аха, Николай Семёнович, ну, сірер мының алнында, 2010 чылларда алай аның алнында ӧнетін проекттер утхазар пу Россия маринда аралазып. Хайдағ ол проекттер полған, и пӱӱнгі кӱнде че пар ба андағ проекттерде аралазарға оңдай? Сынап та, федеральный бюджет хоостыра ӧнетін ниме, конкурс итчеңнер. Анда повышение приверженности антиретровирусной терапии тіпчелер, паллиативная помощь больным СПИДом. Андағ проекттерні піс утхабыс, ахча пирҷеңнер, ахча ла нимес, анда ӧнетін программа полҷаң, программа хоостыра піс тоғынҷаңбыс. Ам тізең, андағ проекттер чоғыл, че 14 чылда паза пу чылда федеральный бюджеттең ӧнетін ахча пирчелер профилактический программадағы. Піди чоохтаза, пӱӱл 1 миллион 300 муң салковай пирілген. Піс аукцион ит полғабыс, аукцион хоостыра роликтер телевидениеде кӧзітчелер. Паза ӧнетін профилактический программа адалча, 15 городтарда, аймахтарда мероприятие иділче. 6 декабрьда піс, ниме, круглый стол идібіс, анда ол тоғыс прай чоохтап пирербіс. Кӧбізін ол 18-65 частығ кізілернің аразында профилактический мероприятие алчалар, информирование о мерах профилактики ВИЧ. Ол тоғыс хоостыра кізілерге чоохтап пирчебіс, хайди ВИЧ учухча, хайди позын хайраллап аларға. А пасха саринаң анда ӧнетін анкетирование полар. Прай ол тоғыста пар салзалар, анкетаны, ӧнетін программа пар. Программа хоостыра кӧр полар. Кізілер пістің Хакасияда пілчелер бе, чох па, нимедір ол ВИЧ, хайди ол учухча, хайди позын хайраллирға. Ол тоғысты піс сағынчабыс, ниме, 6 декабрьға тоос саларға. Че имнерінең пасха ол ағырығ кізілерге че ещё кирек психологтар полызы, ол че полызығ пирілче бе оларға? Я, пістің кінде психолог тоғынча, ам ол ӱгренче ӧнетін клинический психолог пол парарға. Пістің ХГГУ-да андағ специальность чоғыл нооза, а ол пістің университетті тоосхан, олаңай психолог. Че сағынчам, часхызын ол сертификат ал полар, клинический психолог полар. Паза пар пістің специалист по социальной работе. Ноға даа ВИЧ-инфицированный кізілер, закон хоостыра меры социальной поддержки оларға пирілче. А хаҷан пала табылза, ол ағырығ пала пар ох, пістің республикада тоғыс пала табылған, ВИЧ-инфицированный кізілернің ВИЧ-инфицированный пол парған. Олар закон хоостыра кічігдең сығара инвалид пол парчалар. А инвалидтерге меры социальной поддержки кирек. Пістің специалист ол сӧбірелерге полысча, ол органы социальной поддержки, анда айланарға, анда прай праваларын тузаланмаға. Сірер тіпчезер, пӱӱл пу хорғыстығ ағырығ синіне тың ӧс парыбысты, аннаңар аны хыйысхалар ӱчӱн че кӧрігҷілерге хайдағ чӧптер пирерҷіксер? Ну, орыстап піди тіпчелер, ВИЧ-инфекция, алай СПИД, болезнь поведения. Аны чахсы сизінерге кирек. Пілчебіс, нооза ВИЧ ол ханнаң на учухча, паза хаҷан пасха кізідең пілбинчеткен, пар ба аның ВИЧ чоғыл ба, узупчатса, учухча. Ну, аны сизінзе, кізі пілзін, аның хазии аның холында. Хаҷан ол наркотиктең айғаспас, хаҷан ол пір ле кізідең чахсы иптіг чуртир, анда даа ол ВИЧ-ке хаҷан даа учухпас. Аннаңар сағынчам піди айланарға прай пістің чуртағҷыларға: позыңа хайраллаңар, андағ даа сірерге ВИЧ хорғыстығ полбас. Алғыс ползын, Николай Семёнович, пӱӱн киліп парғаныңар ӱчӱн. Анымҷохтар.